Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin video nyoe singkat, tapi penting tabahas. Karena pakon? Karena memang jawaban daripada pertanyaan sidroe hamba Allah nyang geutanyoe gurée. Kiban lé manoe taniet manoe junub nyan kiban nyang beutôi. Ya, nyan geutanyoe mantong ragu geupeugah. Jadi, sesuai tertulis dalam kitab Bajuri, jilid sa meunyoe hana salah lôn tuan, halaman 75. Kiban geupeugah inan, yaitu, "Fayanwi junubu raf'al janabati au hadasil akbar." Ya, ban. Wa nahwu dzalika. Jadi, geupeugah inan, maka jiniet lé ureuëng nyang meujunub nyan rafa' hadah janabah. Sahaja lôn manoe rafa' janabah. Ataupun sahaja lôn manoe lôn rafa' hadah rayeuk. Ataupun sahaja lôn manoe lôn rafa' hadah. Ya, ban. Dan nyang leubeh gampang lom, sahaja lôn manoe wajéb. Ka beureh nyan. Nyan ka jeuet Teungku, ka sah nyan, bèk ya tu. Ya, teuma Teungku hana takheun seluruh anggota badan lôn peureulèe karena Allahu Taala, nyan huköm jih sunnah. Teuma meunyoe ék neupeusempurnakan lagèe sebagaimana niat nyang sempurna teuh nawaitu husla li raf'il hadasi akbari fardhan lillahi taala, nyan ka meunan that. Teuma teukeudi keu glah mantong, keu sah, sahaja lôn manoe wajéb ka beureh. Ya, bèk neuk peuweu-weu droeneuh. Ya, meunan muphom kan? Lôn ulang sigoe teuk, kiban gurèe niet nyang sesingkat-singkatnya dan sah. Tentang masalah niet manoe junub. Sahaja lôn manoe wajéb. Ka beureh. Karena Allah Taala. Oh, teukeudi hana teuma karena Allah lah, bijéh cit. Ya, sahaja lôn manoe wajéb. Ka beureh. Ya, cuman pajan taniet. Maka neulanjuti video yang keselanjutnya. Hanya nyoe yang dapat lôn sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.